Atheng kiri aphuthak lamklar kachipi amei. Lasi pini recho bangphli kethe bangphli sanot meji borli borpator pherangke burtemen chetong-etlo. Laso pisi lamchak chipi nangkok, lamklar chipi nangkok abangke lahelo. Ahok alanglitum Ronghang Nohom amei atum kechengsi alu nangkechipi lahelo. Alanglitum dak kangvai, neli amen ta Lindok Ronghang, Thonsing Ronghang Rongkoroi, kecheng pen Lindok Ronghang Kheroni, Dhonsing Ronghang Rongkoroi, Harsing Ronghang Ronghiri. Second a list alangtum nangpintholo, Ronghang Nohom atum. Labangke Lindok Ronghang Kheroni, Harsing Ronghang Ronghiri, Longsing Ronghang Rongchingdon Hamren, Birensing Ronghang Umrasi, Samson Ronghang Deranihang. Nelitum, alanglitum ateng pensi, Nohom amei ateng pensi, nelitum Senot Miji atum ta damlo. Alangliphan apunlo achaklo pusi damlo. Tebonta ningduklo alangliphan pen nelitum, neli mata ningduklo lapen arnam pharo pen ta alangliphan apun achak pusi damlo. Seta alangli kebeng kephan dokok. Chimi, cheme, chepho dokok. Akhun abot dokok, amek angpram dokok pulo. Labangke pini penap kapenchong kalilo, chu Socheng pen ta kapenchong do. Ha Rengbonghom ahut, Harpokang ahut ta itum apun achak kiri lata do. Pen according to history, Ahom Boronji along ta itum Lora Roja ahut ta do. Di? Do. Laso ta, Lora Roja ahut ta amek do nangne, angpram do nangne pusi itum kiri. Tebonta ningduk alam alangli, lason amek dokok angpram dokok puke alangliphan ningduklo. Ta alangli media along mate press conference along alangli pulo, te kakri panchak kiri akam avelo pusi alangli pu. Kakri panchak ke kiri nangkokji. Lake alangli kai aphan det kali ke. Alangli so, alangli su aphan ta, lason kesung phophe det nangji pusi. Kakri panchak ke itum ri nangkoklo. Te bonta alangli sopo ningjelo, tangka nangchevoi nangji. Tangka voi ta itum aron ave lake, hako pen ta pulo. Ante nanglitum aphan nangvoi nangji pu nangvoi detji, seta itum teke ingnar apok rakdak pulo tangte. Lake nangtum akhei nangtum amei ke, akethe keding cholonglelo pu nang, pen, itum arnam pharo atum ta pu nangkokpo. Lasi laso alam ke itum clear daklo. Tangka kevoi alam ta, lapen ansose keme kechok aphan, new and better society. Khei keme aphan, keme thule thor aphan. Lasi alanglitum lahai khai khorosa kecho kadokave alangtum peklanglo. 35,000 pusi alangli sopo abang pulo. 35,000. Ta laso kevoi ke itum ke aron avelo. Athe ne hem vang pute ta anpi nangji bo. Nang hem vang ta anpi nangji bo. Ke hotel kalidet ke lake. Hotel puson ta hang nangji he. Hotel kalidet ke lake. Lasi, lake banta kengthum, banta kevoi pu aron ta avelo, lake Nohom Terai abanta si alangliphan padamjipo. Halaso a-Nohom Terai abanta si, abanta veke ingthum dil. Ta alanglitum adu do, adar do, aronghang do, akhei do, amei do mati di. Anu kaprek akur ke vangvelo ke. Ronghang asor si vangpo ke. Lasi halaso Ronghang asor kevang atum aphansi, halaso abanta si dambompo. Lasi alangliphan clear neli pilo pini. La kadokave KAT News kelang arat do-an aphan ta neli lam klar pilo. Lapen alangli kephovet aphan ta neli lam klar pilo. Lasi laso aputhak aro choningri le tholo. Lake Ronghang Nohom amei atum, alanglitum apun kechok achak kechok pusi amen ketoklo apot, kopi pusi chokchedet ma seta, laso ame, laso akar ke alanglitum chepamem nangji. Lapen chepangsam nangji. Lake Ronghang Nohom atum aphan neli choningrilo. Alangtum laso ame kekai, laso ame chepamem nangji, lapen alanglitum laso Nohom atum laso alam chepangsam nangji, labang neli kachoningri le tholo. Lapen kopi apotsi alangliphan dak van longle pu ma, lake alangli ning oi nangnelo. The monit atum ke non along ke lamlir chinine. Chingmi cheme chepho pute ari chingmi ding ong pute chepho ang ma pu kongji. Eta lata kalidet, chingmi cheme pulote hala. Dak ke Dengja dokok, Deuri dokok, di. Dovan so do. Biri arnam do, Bithung arnam do. Alangli ke Senot chot, Miji chot kali. Alangli ke akethe pena. School angbong le a principal pu asonlo mati di. Lasi alangliphan nelitum react nangkok ke, laso alamthe pen lo. Lasi alangli ta ning oi nangnelo. Lapen nelitum kadokave arnam pharo aphanta alangliphan pulo pen anok humlum ta laso alam abangke chepangsam nangpo. Rongchun dok aphan churu lo. Lasi lahelo, lamlar kepi abang alamthe ke lahelo, kadokave point throk an nelitum ketok do. Laso point throk along nelitum ketok kali, nangtum la net along kepi, bate battery along kepi, point throk along nelitum ta uleklo. Lasi laso alamthe aputhak aphansi neli ahin pen ke clarification pipo pusi matha ponlo. Lasi number isi abang lahelo, alanglitum, nelitum net along ketheklong ateng pulo tangte, nelitum pinpomar aphan nangkepu abang ke lason helo. Lasi alanglitum laso anis kepi abang ta nelitum ning oi-e, lapen kali alangtum aphan abang ta nelitum chorolo. Nangtum laso net kepi abang ke abang ke alangtum ta nangkarju abang ke tonima, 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 tonima pu alamthe si alangtum ta net along pilo. Sitame labang nelitum ning oi-e, lake kulvangthu nelitum ta chorolo, alanglitum net kepi de abang ta nelitum chorolo. Sitame laso along nelitum alam lar kepi angkangtung abang ke lahelo, alam lar abang ke lahelo. Alanglitum point along kaningje, laso net along nelitum ke ketheklong ateng pulote, pinomar atum dak apun achak, recho apun achak nangkere ahut ke rong asar ahem nangvurpon nangji pusi alangtum dak peklang ponlo, lasi nelitum theklonglo. Lasi nelitum ta rong asar ahem nangvurpon nangji pu abang ke nelitum abang ke non abang ke recho ke kiri kethe kiri pulote lake non abang non mi si dampo, banta pidampo, lam gaji. Lake hako pen ta klembomlo, non le kapinchong alam kalilo, hak tucheng pen rap osi klemponbomlo, labang ke abang non mi atum si abang ke banta thondampo, kadokave pu lasonsi klembomlo, hak tucheng pen non anta, non pini le kapinchong alam kalilo. Lasi la rong asar ahem nangvurve pu alam abang ke, nelitum ke non ke kevurponji, hako pen keklem ateng pulote kevurponji akam ta avelo, nelitum ke kevurponji abang ke mula rakom keche ahut abang si, lake ha kangbra hem ponji, kangbra hem te abang ke vopi jon chothatji, dak chothatpo, hadak hodun phroi ansi, ha recho hem, rakom recho ya recho hem paleji. Lake hako pen aron lo. Non ke nelitum abang ke arnam pharo atum abang ke kevurponji, tsunami abang kevurponji akam si, non abang ke hako pen ateng pulote ave labang ke. Mo vurponji, mo kevurponji abang ke labang ke, mo rakom kecho si vurponji, lake rong asar ahem si abang vopi chothatpon la, dak pen si hadak paleji. Lalo, lasi labang ke, hako pen aron si nelitum ke man, non abang ke klembom lang. Lalo. Lapen number hini abang ke lahelo, pinomar atum nang arjuje pu. Lasi pinomar atum ke ahoklo, nang arjuje. Nelitum ke haladak, arnam pharo atum, tsunami atum hadak, banta kapidamji pu kedam ahut abang ke, hala banta kedengji abang aphan ta, nang lason, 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 lason pu ke, nelitum ke karjuji aron ta ave. Athe, arjuno dak ahormu pena lake. Kopine, pine, pine along me phri phra alam thonte lake arjumeji mane, seta laso alam abang ke arju dak. Nangphan ke chimi chimi nang roklok pote pu ke nelitum arju si arjuno lo lake. Karjulo pulote mo ahok de pulo ke pinomar atum sadai dokok pulo ke. Lasi arjuno daklo lake, nelitum ke nang arjuje. Nang nangtum pu abang ke nang lahai alam nang arju nangji le pu ta lake, nelitum nang arju si nang arjuno lo. Lasi haladak banta nangthonpo pu aphrang jong bangphli a-tsunami atum nangtoilo, bangphli a-tsunami atum nangvanglo. Laso kevang ahut abang si arnam pharo atum, nangtum lason, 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 phan gari chu no, nang bat pojat papo abang ke. Choklo, setame, me ma heno ma, arnam pharo atum hode. Lason, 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 pu alam nangchethan un nangji palo, hala bangphli kedam ahut abang si. Se nangchethan unde, lahai alam nangchethan unde, kado, masi nelitum ke lam lun avelo tinkoklo. Lam lun avelo pu tinkoklo, masi nelitum ke banta nangthonlo, banta nangthondet pen abang ke, anke rakom kechoyari ni, anita, Jakhong tarik 26 pusi nangtum chesiklo, tsunami atum chingvai pen chesiklo. Laso chesikbom laso angbong ahut abang si, dak lam nangleroklo. Amat lason, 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 amnak au-so ko le ar-sumar ako lo ne, amat hala Nepali chainong vilo. Laso chainong kevi ahut abang ke Nepali aphanta, pine, tur piser pisaret pulo ne pilo ne, amat laso kerapdun, pu solang kerapdun pu amat, laphanta tur piser pisar dokok pu alam nelitum arnam pharo atum longlo. Longlok pen aphi abang ke, longlok pen aphi abang si nelitum arju horolo, ho ma kadokave ma kapu abang ma ho pu. Arnam pharo pen ta nelitum ta chingvaibomlo, lason aron dokoklo pulote me ma heno ma pusi nelitum arnam pharo atum pen chingvai pathulang, chingvailang. Amatsi dak Rambharu pen pathulo, chingvailo, lapen ke pu birta enlo, longri longpar pen birta enlo, son ahormu mema heno ma puta nelitum pathulo. Amatsi kadokave anta lason abang ke heno pusi kadokave te Synod Meji pen danglok, lino bangphli atum pen danglok, Synod Meji atum longri longpar pen ta chokche pusi, son ke heno pusi alam longlo. Lasi laso kelonglo ateng pen nelitum ingsai damlo, nelitum ingsai damlo lasi non angton chethan dakpo, kedamtang a Pator Borok pu, Pator Borok abang ta hala ta lason dak rong vangjo aphi lason asap phochet pu. Laso phochet apot abang ta padamde padude abi rong bikoklo. Kedobom, pedobomlo. Anke pi pon ma bibom, bibom aphi abang ke non aphi abang alam nangklang thum abang ke rong bom abang ta nanglitum rat ta ari longpo tahailo. Lake ningkan phli pho aphi abang ke dak Ronghang Rongbong rong arak along amatsi habit kali, haram kali, hem along amat, non ta lam ke, lam keme kali, ta chethan nangkoklo. Lasi la Kroni Lim ta lason akhotona dokoklo, lake nanglitum rat ta ari long phronglo. Lasi nelitum ingchap-etlo, nelitum ingchap-etlo, amatsi non ke ansose keme thu nangji aphan apot akaprek li pangyangjang na pusi nelitum cheparai pensi nangliphan abang ke nang-cancel nangkoklo ba nangliphan abang ton nangkoklo. Lalo. Kedamtang Ramsing Ronghang Karbi Recho thi-ak pen aphi puthot recho kiri aphuthak nelitum Rongkore along nelitum banta pidam, labangso ajoine si nelitum kedamtang tarik 25 abang nelitum noi news theklong noklo, lasi nelitum ta Arnam Pharo pen lang pen chingvai ponsi pini labangso alam nelitum puthot lam voi nangkok si nelitum aphan pinboma aphan kipudam alam, labangso arecho atheng kiri dam, apun chakiri dam, rong asar along nangvore pu aphuthak nelitum arjulong. Lasi nelitum rong asar hem kevurji angdeng kalilang laso abang ke. Athema rong asar along kevurji abang ke mo rakom rani kecho ahutsi nelitum rong asar hem vurji, terang vurji, tiri vurji, jongjung jongsem vurji. La non abang ke nelitum vur thekthe pusi neli ahin pen pachinilo. Kardom. Kakre akam avelo kalido si non puta dobomlo. Kopi apot? Kopine thengpi pen kloi, kopine pham chedan ling, kopine lang chejun, kopine lason pholok. Halabangso abangphu lapen akhei atum aphan. Halabangso mo iphrang keme kangjang kangthir. Halabangso kapemeji aphansi kakre pancha atum ta halaso akam abang ke klemchot. Nangchevoi nangji. Tangka nangchevoi nangji pu abang ke, labang ke kopilo ma. Jongsi nanglitum ba alangli aphrang pen lason son si thandet pute pinpoma atum aphan nangtoiti. La tangka te ke daji. Korot ta nangne daji, bang ta vangvedaji pulo. Seta lahei alam chethan si pen jok. Itum ke ning arong ning aji pensi recho along ati theklonglo kethe theklonglo ning arong pensi nangtoilo. Te non aphi abang ke komat kopilo ne, chinine, netum ta nangthekdun longle, pinpoma atum ta nangchini unde, halabangso alam arjulok pen ajok amatsi vangbinlo, khoro ta nanglunlo, van ta vonlo, chu ta chulo. Halabangso tangka abang ke seta nangchevoiji aron avelo. Te pinpoma atum le kechokche kalidet mati. Amethang nanglesi, amethang si kechokche pusi Arnam Pharo atum ta matha nangkoklo. Dhonsing Ronghang alangliphan apunlo pu, achaklo pu, laso pen amat aphi alangli ta ningduklo, netum ta ningduklo, apun pedet apotsi alam, laso alam nanglerok. Lasi laso alam nangle pen, lasi netum ta arjulongsi, lasi alangli pulo je kecheng ahutsi Arnam Pharo atum dak basa hongvur nangji pu. Lasi recho kiri kethe kiri ke netum ke hako pen ta aron ave, lapen kevurji pulote murakom cho ahutsi terang tiri pen basa hong lasi ha ene kethe keding aji ahong jongjung leji. Lapen labang ke netum hako pen aron kevurji aron ave. Pen ako hala kakre isi alam hala so pi apotsi henodak pi apotsi chokche pu non aphi netum aphan Arnam Pharo aphan nangkepu alam mate isi alam nangkedin alam abang ke. Lasi ahoklo alangli ta bhurlo, alanglitum Hembang asor ta mane la Nokhum committee atum ta aphrang pen lahai alam tarlip pensi dak arnam pharo alangli kepholok abang ke chethan ik thelo. Bonsitame la Nokhum atumsi chethan nangpo, son son dokok ti, son son pholok si me ma, chok ma, arnam pharo alanglitum je than pachini pensi dak chingvai longji heno pusita laso arni pensi alangliphan chokche tangho, apun eli tangho pu nelitum chini pensi damdedet tahai, khorosa, lahai alin khorosa ingthumdedetji. Bonsitame lahai pachininedet pen ajoksi non alam dokoklo. Pen je laso ka alangli pholoklo, phophe pu ta kali, keputot ta kalilo, pen pholok pen ahoklo, kakri pen cha ta dolo hanglo, nongreng si chamlo, pon phi ta haso hur abang ke aron pulo lake, yo la khai si mai si ke je laso achimi mate simi sona huni sona kanti ke phophedet ni pu alam si halaso kakri pen cha atum ta bang kahuron. Muthe, lapen je la kethe nang, piding nang, mo recho peman nang, kethe peman nang, son abang ke latum kakri pen cha atum ta lason ke pupidetji ma pu. Muthe laso Nokhum lo mate la khai isi mai isi ke son, huni ke kanti ke, me, kaheno ke piphophedet ni pusi bang alanglitum horon hotang. Lasi alamthe ke pu henlo. Pen alanglitum ta ning oilo meme, bang ta netum ta alangli apunlo pusi netum ta ningthelo, bonsitame apun pemandetlo. Lasi pirthe along abang ke, laso alam voi abang ke, isi alam la Nokhum non asor pen chingvai pensi laso alam abang ke, dak rong arak pen netum aphan puthot mephu nang me-et nang pu abirta abang ke nangpachini asonte meparlo pusi neli lamthe pansi ington-ikoklo. Non neli pini tarik 30 lo, Jakhong achiklo pen dak ilitum kachetong recho bangphli Synod meji chetongpetlo, lasi laso alam aputhak abang ke neli Kiling Artu Botemen pen kaningje abang ke lahelo. Ilitum lahai along abang ke aron ateng pen ke-ot pulotangte laso aron ateng pen ke alanglitum abang ta lahai kipu nangji ke aron ke ave, te alangli abang isi apun ke apunlo mane seta asap chokche chot pusi netum pen ta isi khonde mandetlo, ta alangli abang ta isi to suri suri alanglitum hem bang hemthe sa apithe piding thunang. Ta alangli la haihui alam abang ke alanglitum abang ta nelitum kachini ateng pulote nelitum Synod meji karjulong ateng pulote hako pen aron abang ke lahelo. Lasi nelitum ke lahaso along abang ke nelitum ta arnam pharo pen kaningje ma alam kachedon ke la-anlo. Lasi neli lam ke la-ansi than thekchotlo.